palabas. Intaray da binito ni Lolita iti dispensary, gapo iti panagkakapsot da itoy. Inasikaso adagos ti doktor, ket kinunada agagangay laan ken kuana ti panagkakapsot na, gapo iti panagdadagsen na. Nalagip manen da binito ti amo da, nga dapay lang iti sabali a pagilyan. Kinuna ni binito ano anyan tuman ti aramiden ni Don Esteban iti asawa na, ket awan to ti karbangan da a makibiyang. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Nakigtot ni Don Alfonso, gapo iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Amigo, nasaysayat mo lang, no solo ni Sika na sumungan ijay Villa Gabriel. Saan na kaya't ni Sika ti sumurot kini siya, amigo? Para iti esposa ni Sika ito, kutsi na sorpresa, amigo. Iso na kasayatan, no solo ni Sika na mang sorpresa. Saan kit din, amigo? Bueno, sabalin to nga roden na aldaw, ti panangawis ni siya kini Sika ije Villa Gabriel. Si, amigo. Di saan nga roden nag-istambay ni siya dito eh. Dispensa mi amigo, ang mga na imberna na trabaho ni Sika ang gaputadta. No, amiga. Bueno, adios, amigo. Adios! Yung bagtasanan na pinilit ni amigo Esteban ni siyak na sumurot ni Villa Gabriel. Saan ko na kaya na makita di mapasama kay Jai? Masigurado ni siyak ti aramiden ni amigo apama na matakuwatan na ti kasasaan ni Lolita. Benito, kita na ichay. At dakot singag turong diti Villa. Ngag pa iso. Ito'y Villa titurungan na. Akin kutsi nga tayo tidayta. Diyak mailasin tinaglugan. Ha? Ni Senyor Esteban? Ha? At ti amo ta bakit? Iso ka di? Mailasin mo? Wen, mabigbig ko tinakalugan. Ni Senyor Esteban. Ditakan. Papanam ngay! Lukata-katapos ni ruangan alagdaw. Apay ngay, kasla kelat aping mix sa tikabagaba ti barukan ko. Dakas ti agparparik na kanyak. Naragsak kayo sa sangkot mo, Senyor. Gracias. No, ani, Senyor. Iso ti simangpat. Senyor! Naragsak na isa sangkot yo. Pedrita! Ayan ni Lolita. Ada ije kwarto yo, Senyor. Nabatad tinakita kasi mangpat. Ni Esteban. Di ko tsin. Apayakas lang masimbalod dagiti sakak. Kayat ko ti umulog. Kat sa batak nga arakupan ti asawak. Nga, kasla adamang igaw-gawid kanyak. Sana dombang ti kasto yung marikrignak. Kita akpay ti tsura kiti espeho. Nalawa da ito insuot ko abistida. Narigat amadlaw ti tiyan ko. Rumwara kon dito yung kwarto. Oh, kumusta mi esposa? Kailiw ka una yan, mi esposo.
Kunak no may bayag ka pa ija Espanya. Kinunamat ni Siak na makabulan ti bakasyon ni Siak ija Espanya. Agyaman at tadakan. Kailiw ka matuna yan, mi amor na esposa. Mabitlaan. Porque nasakitan ni Sika. Apay nasapuyutan ni Sika ti rosok mo. Kwa. Ti tiyan ko. Masakit anak. Ngam ti rosok ko ti sapuyutak. Apay nakasta ti suot ni Sika. Nalawa na bistita dahi ta suot ni Sika. Mati nakitaan. Kasta ka di? Bayam, agsukatakin to na madamdama. Diyos ko, kasano nga ibagak ti kasasaad ko adi agungat. Mamati nga ta, iti ibagak. Saan na nagsubli ti nagbakasyon na para luto diti Villa? Oray matay babaunan. Di matan nagsubli. Kapilitan na siya kung ti agasikaso dito eh. Pedrita, awan ka di pa'y nadlaw mo, amade. Awan pa'y. Dandani saan ta pa'y nga ruden ang naturog iti nagpatnag ta nagpaliiw ta. Ngam awan mati madi ang nadlaw ta. Uwin nga ron. Ala, sapay kumata imbagan ni Senyorita Lolita ti kasasaad na kini Senyor, kat naawatan namay. Sapay kumaa. Napulot ng ti kape. Itay pa'y, inkarga kon iti termos. Iso nga awanan ti kape di tatakore. Sige, agtimpla. Benito! Dakasan! Patayin ng samo di asawa na! Pedrita, dito'y talaan. Inta kitaan! Dito'y talaan ko nakmat. Hindi ka mapanijay, bakal. Benito! Senyor! Isagamam dagiti kabalyo. Mapanid na tayo di pueblo. Senyor? Larga! Kaya't ni siya ti agaliwaksay. Uwan, senyor. Irwar ko iti kwadra da istalyon kan brutos. Manang Pedrita. Ala, pagkalma umon tiriknam. Di ka nagsangit. Kasangsangpot lang Esteban. Ngamdandaninak manin pinatay. Daytoyin ti pagamam kak amapasamak kada kayo. Nagingkat ka ano nga agkibos ti Kalbaryo. Kastoyak kanilatan. Senyorita. Anya ti aramidak itan. Anya ti kuna ni Senyor Aya. Puno ti kinunayo manang Pedrita. Di na aklunan nga iso ti ama to si Kuko. Nabatad ka nun dahi ti apang managnak. Wano ebidensya makikamkamalalaak. Anya? Imbaga na ti kasta? Wen manang. Kasano akitan. Anya ti aramidak. Senyor! Nagsardeng kamot dito, oy. Dito'y kadinti pangibatsan ta kadag ito'y kabalyaw. Disagan ni Sika ni Brutos. Senyor! Surutan ni Sika ni Siak Benito. Wan, senyor! Papanan na nga ta. Anyat aramiden mi dito'y tok-tok ti turod.
Matanawan ta dito'y di intero na pueblo di San Gabriel, Benito. Napintas na vista ti makita manipod dito'y nagtakderan ta na turot. Senyor, Kaya't ni siya ti mangibangon iti vista casa iti daytoy na parte ti turot. Vista Casa, senyor? Si, vista casa. Kat dito'y ti pagpalabasan ni Siak iti sikor. Kasita, kapungtot ni Siak ni Lolita. La traidora esposa. Senyor, wag damag kayo kada kami ken Pedrita. Ibagami no anya ti nakitkita mi ngay nararamid ni Senyorita Lolita. Sige, ibagaamin ni Sika, Benito. Dagayo iti esposa ni Sika ti saksi, iti traidora na esposa ni Siak. Senyor, Ibagaamin ni Sika, awan labasan na ibaga kini Siak. senyor, awan tinapaliw mi adakes nga aramid ni Senyorita. No agdadagsen ita, da kayo kanumit Imposible! Oh, basta talaga di nakwan. Dakas at talagang ti kastoy. O niya, awan ti may bagan ni Sika, Benito. Asino ti kamalala ni Lolita? Am mo ka din ni Sika. Ha? Agtagari ni Sika. Saan nakayap ni Siak to ulbod na kasarsarita? Senyor, Agtagari ni Sika, Benito. Ibagaamin ni Sika ti inob-obra ni Lolita. Kabayatan ti kaadan ni Siak iti adayo. Itayak pa'y lang agtaktak dar dito isangot ti ruangan alantok. Nang jak matla makakita iti tao di tao nagtibako dan. Ay, dayjay ni Manang Pedrita. Manang Pedrita! Umayak man! Edita, di ka matyayam. Nagapwang. Siyempre, ije balay mi ama na. Kumusta da Senyor Esteban kanti asawa na? Nagpupok ni Senyorita iti kwarto. Pimanaw mat ni Senyor akadwana ni Benito. Napananda? Jakam mo. Yala. Umay ka. Sumrag ka nga roden, Edita. Agyaman akmana. Sige, kumusta akman ni Senyorita Lolita? Nalawa at turod. Dita akin abagatan na pasedasyon. Saan met na narangkis. Ken adda arruyo dita na pagayayusan tinalinis na agwa. wen senyor, adupay ti lamas iti waig. Iso ti pagkamkamulan dagiti mannalon. Napintas dita na aramiden na potrido. Pagipastoran kadagiti dingwen. Kas kumay ti kalding, senyor? Si, pwede na kalding. Kay kayat ni Siak na vaka ti maibulos dita. Gumatangag to iti 50 paris na vaka. Kati soda ti maipupok dita aramiden tayo na rancho. Kumusta ti Hacienda, Josep? May rugrugi man ang ti panagtatalon, senyor. May kadwa daras itatawin. Sika ti mangkita noan niya na klase ti may raep na pagay, Josep. Kitaan nida kayo tay di kalidad. Wen, senyor, napintas di kiti na wala sabihin Nasaya. Sumurot ni Sika kada kami kini Benito. Senyor,
Ada sekreto na pagsaritaan tayo. Oo, senyor. Sekreto kano. Ang mga maipapanan iti kinabak ng anak ekali iti pasatias hindi na. Ang mga insang patnan ti original ako piya ti mapa. Mapa ti na ekali abalito. Ito'y tok-tok ti turod ti pagsaritaan tayo. Nabatad na awan sabali na makangag iti bagay siya. Anya nga minday ta, senyor. Senyor, mapugtuak sa niya ti ibagam Mapugtuam? Ose? May panggap iti kinabak ng samat. Apay ngagkatawa kayo, senyor. Agpaiso ka di ti kinunan ni Ama Osep? Husto launa iti imbaga ni si kakanyak idi, Osep. Inyawid da iti papang ti original na kopya ti mapa di abundansya. Ano kasta? Nasarakam ti mapa, senyor. Nagswerte na tao da ito'y. Isugayam ti makatagik ko ay tinaikali a kinabak nang. Senyor, nalaka nga rudan ang masarakan tayo ti eksakto ang nakay kalyan ti gamang no naalayon ti mapa. Si Benito, iso nakastoy ti aramiden ni da kayo. At daytad ni siya na asignatura ni da kayo. At day paramid ni siya kada kayo. Ibagam lang senyor. Makikita kon ti swerte, Benito. Mapurar ni siya kung iti silang ti ado na balito. Anailaw ni ti maysa na lakasa. Senyor. Senyor, kaya't ko makita ti mapa. Kitak no karni mitla ti mapa na italkanyak nga idi. Nakamarka iti daytoy na tela ti mapa, Osep. Ni, lupot mo ti nakailan na gan ti mapa, senyor. Ay, iso! Iso dayto yung ti ibagbagak ang mapa. Lukasta, anya pingaruter aramidin tayo dito'y turod. Sawarin tayo ti kabakiran na paset ti asyenda. No makita tayo ito ti senyal na ibagbaga di ta mapa. Rogianan ni datayo ti agkali. Uwanya, mayat ni da kayo, Osep, Benito. Si kati matungpal, senyor. Ariglado, senyor. Udno nga ta ang mapati gamang tinsangpet ni Don Esteban. Gagayem, di yuliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!